Soldat, je vais recoudre vos plaies, vos membres arrachés et vos têtes décapitées. Vous verrez ce qu'une femme est capable de faire sur un champ de bataille. Je vais recoudre la terre. Je vais recoudre vos tranchées. Recoudre vos impacts de balles et vos trous d'obus. Sur vos peaux abîmées, je vais coudre des ribambelles d'insignes, de boutons, de médailles et de décorations. Je vais coudre ensemble par leurs pantalons les va-t-en-guerre de tous bords. Sur les manches des officiers d'état-major, je vais coudre leur plan d'attaque. Je vais coudre le règlement avec vos réflexions. Pas de femmes sur les champs de bataille. Avec les femmes, foutent la pagaille. Ou avec, elles ne font que parler chiffon. Après vos réflexions, je vais m'occuper de vos listes. Je vais coudre les listes des disparus avec celles des prisonniers. Et sur les monuments aux morts, je vais repriser les noms. Il y a des trous dans vos listes. Moi, j'en rougis de honte. J'érigerai un contre-monument. Pas une plaque de marbre, ni une stèle en granit, mais un monument de haillons. Soldats, je vais coudre vos vêtements. Rapiécez vos pantalons et les étendre par-dessus les tombes. Je vais couvrir la terre d'un mouchoir de dentelle. J'y ajouterai des bouts de mâchoire avec des lambeaux de peau, des fragments d'os et des verres de lunettes, des morceaux de tissu et des touffes de cheveux. Je m'avancerai sur ce linceul gus. Je passerai par-dessus le tombe et j'irai voir l'ennemi, la femme de l'ennemi. Les enfants de l'ennemi, nous nous regarderons, nous reconnaîtrons ici ou là un battement de paupières ou un geste de la main. Alors nous parlerons de nos morts et ça nous fera du bien. Nous évoquerons leurs souvenirs, nous rirons de nos peurs et de leurs petites manies. Je dirais... Je me souviens de Gus. Il se tournait toujours du côté gauche pour s'endormir. Rose, je l'entends. Il me parle, Rose. Je l'entends. Qui, Gus? Je reconnais sa voix, je l'entends. Il dit, toi nous, tu es une estafette. Transmets mon message. Quel message? Je danse, Rose. Je danse.